Það er stöldi fyrirferð lokið hérna í aðalkeppni í Stórsvíi. Þú keirir út úr, hvernig var tilfinningi í brautinni? Það var bara mjög lítil tilfinning sko, það sem að var bara hossast út allt sko. Það var svakaleg högg í brautinni þannig að það var lítið hægt að vera í snjókontakt. Þannig að þetta var frekar erfitt sko, með að segja það. Þannig að þetta var bara smá barningur og hérna áttir erfitt með að komast í takt úr brautina? Já, þú veist, það byrja höggin bara hana, mjög snemma í brautinni og hérna maður reyndi að keyra á það en það bara færi hélt rosalega illa þannig að það var erfitt að dundra á það eins og maður ætlaði sér en hérna þá var bara koma tilbaka með svíi og keyra ennþá betur á það þar. Nákvæmlega, undankeppni svíi á morgun og svíi er náttúrulega þín kannski aðalgrein. Hvernig líst þér á það á morgun? Ég er bara brattur fyrir það. Það er náttúrulega mín grein, þannig að það verður kert ennþá betur á það, alveg klálega.